luhongba numita nupagi chak aremba charibado nupadubu thamoi sengna nungshijabaga loinana nupadugi marum thupna hingminajage haibagi wakhalonda chajabani madu chadaba yade haibadi leiteko nupa nupi aniduna nauna yumba lambida khongdarakpagi thakshi khasi naina hingminanaba maduna ahanba saihoni matam punamakta nupaga nupiga se challenge tawraga hingminagadaba nati thakshi khasi naina yamna nungsinana leiminagadabani adudi che nang dining table gi chaari mado chagadra aidi chani aidi mabu yam nungsi e Noi mana kai haina taklaiba luhongba numita nupagi cha aremba chari do mabu thamoi sengna nungsi haibagi khudam utlibane haye aidi dining table yam nungsi aidi cha ke ma